Hai bai rok, norok bahai tong bai, norok nai tongo kok borok kotoma YouTube channel, phadi hingkangke tongte kaisa kotoma salainya. Kotomani mungka kahamni bagoi kobor. Tarmane no bono sugro bai sanan thangkangke tamung sinai, bo kahamni bagoi hingke belai no kobor. Tamo. Tabogrom de buni kok sanani, buni kok khananani, aboni bagoi bo bok kobor, tai buni kaham samung nanyani aboni bagoi bo kobor, tai buino help khlainani, buni kaham samung khlainani aboni bagoi bo kobor. Sejena samung kaham ni bagoi hingke bo belai no kobor no hini mano bono. Phadi omonot riksawo tilai khoroksa sraini जों okok borok kotomawo sai thanglayano khoroksa srai belaino kharma sinchasa bini srai purno buma bufa thiyoi belaino oroi poroi ngai thangmaikya tai belai kheno obab namabai bini bohok tongmabai tai bo thangnani nangmani bai bui tongtei tongna musungma bai bo aro uro belai kheno kosto ma khaikya bui samung tangmaya bo ma tangkha tai bui be aro uro onek ringjakha tai bui bai podre pot thongjaka ponok jaka tai potrokom bui manjai no bo manjakha tai asege kosto khlaite ke bo hapino porano yakaya aseke kosto khlai tongdo teipuno bo pora yakaya tai bo porinyo thango je parisek jorti bo poriu tai bini kahini no sanani thangka hingkangke bo belai kheno dukho tai bahage hingkangke bo je puro porikha rok pass hingka hingke boi kaham manda jaya Nur boy rok manda jaya bo sudu text boy rok simi manda jawo tai boni kasam boy rutugi rok pori jawo tai bo khata kolom bo painani belai kheno bini bagai bial bo khata pakyangka tamo khlai hingke bo pencil kaise payo bo poriwo mukhostok mangkha hangke bo puila pencil bai siyo pencil bai si paimani porese olo bo haina haya pencil bai sijaga khatao bo kolom bai ke siyo tar mane no khata kaise no bo duibar use khayo abo asraini kahini o tongo sana thangka tebo tongo bo orina phuru rogo karen no bo krei jaba afuru rogo sati kersi rok obab rok jawo tai sana thangke tal pilala rogo pointo bo kisi ma porikha tai sati belai singu hninai belai kersi chao hninai sati bo chikon chaka sungna ja dokharo nawai ro porikha obongkha asrani kahini phadi hingkangke bo hake torte kheno bo asega kaham samuno asega hamjago bo kahamni bagi kobor hamjago ide bo bhojo tei success ka hingkangke phadi thanglayano bo hake tongte kheno kosto khlaite bo kosto kisapono hiya tai bo kaham samuni bagoi bo ubo suroya hake torte kheno bo podre pot bo surgical ma khaikya tai bini langma bo belai kheno bo kosto mangkha tai mante kheno bo aseke torkha torani bo kajagoi bui hekeno family khawoi te hamnani sanani digi bo chengrere kha bo obake je samung khlai thangka je buni samung haimyano nugui miya ba buni samung kahamna hongka bo daisuriyawi tongi miya borok obahai ke tongte bo aseke samung khlaijak thangka ulo belai kotorma wanama sincha samung khlaijak thangma pointono bo saimaliya tamokhe aseke samung khlaite ke baso koto samung khlaijak thangka bo sajing baibi nainai
ang bosu jora samung kotor khlai kya ba abo baibna bumno ringya bo belai khlai thango bo uli no wanso kya tai bwskangni no wanso meng bo samung khayu tai kaisa hangke sung bwskango kaisa corona time rogo nukha bo to asuk grijano bisi kuno mote kisa hanyo tanya manya family chalok mandot chiko tai corona time rogo bo belai kheno bono help khaikya tai bo paragane gini ni bororong no belai khan ko kaham bo sawo tai bo paragane gini ni bororong no bo belai kheno maya bo nango tai ador bo khayo tai bo develop ni bagai bo belai khen khasigo tai hage khasike hingano bo salsa hingke bini para nino khoroksa borok belai ke hamia belai kheno rang puisa obab klai toma jorao bono kol pai hoka kaboi kol pai hoka thei rok nangai tongkha belai kheno a borok ongkha kaijagi miyakho lab choli tongo tai lab choli tongmani bisingo bini bwrui belai kheno situation hamiao sogijak tai kap tike bo borok kahamno kol pai hoka kol pai hori bo kari borok no bahapino kaisa buddhi tiklai khirika tamko buddhi tiklai kyangke bo a borok ni mungoi bo para wo je pari sak khlaioi parani bini dol mani makham teioi bo kaisa sada hage khangnani nangka je bui yak sukmani je yak pari mani kaisa donate hage bo nok thangainai sanainai rang karikha tai karioi bono rang bo je mamani bo pathoi roka tai a bemar bahaino success ngi phainai tabuk phuno bono hambai rebai jaya tabuk borok kaijagoi borjagoi belai naithotokono tongo tai bo hapina aptirno bo kuno wanso gya ang kotor samung khlagya hani wanso gya ko bo sudo kahamni bagai kobor kaham samungni bagai kobor tai buibono tam wanso babo baibnani sia abani bagai bo sudo kahamno mang rtharai samung tango abagai bo kahamni bagai kobor bo hundago kintu buibono bising tam wanso tongkha hangka buibono kirijagi si tongkha tamni bagai himale bo je samung khlaimani abo buike bo khlaimiya aboni bagai buibono khiklainya bagai ulta kok biang siljaka tamokhe a siljapono bini gana osruna a siljamarok thogui maniya karon tangai bini power बहुत no tongo tangai bini power बहुत no tongo hingangke bongka khoroksa kaham samung khlainai tai bo kaham ni bagai rifringnai kaham no rukharnai borok ni bagai buijeseponi mene khine sateng buibono khiklainya naitheng buibono podre pod sana naitheng abo kono jaga phuno sugiya tai jara bongni parao sikato hni tongnai rok borok busuk man hingangke a je borok kaham je kri bosa je samungni bagai kahamni bagai kobornai bo dama masuk bongnarani bini tebo genang tebo porijak tebo sinai nungnai borok ni mano je o borok kaham ni bagai koborngai je samung khainai bo dama masuk tai bongnarani jesa kolok kotor porijak rokno damor jaya karon tangai bini je samung khaimani bagai hingke phadi bo hapino wansuya ko angasa samung kaham khaijak tongo kotok khaijak tongo babo wansuya hapino bo tebo samung kaham khlai thanai ko tai kaisa tamono samung kaham khlai thangka hamala bo yang guriwi bo nugo siwo hingke buning rogo belai hohom dodom puja rok kaileo saraswati rok kaileo aba hero bo nugo tai bini para hangke saraswati rok kajaya tai aba hero no bo nuguni mogol chungukha obo tamokhe nglainai bo khoroksa bahake thumoi dului manai bo khoroksa club bahake khaine hine bo borokno thumnani jengkha tai a borok thupro bini problem bahut keno phaikya register nango honjaka club nok nango honjaka hingke jaga nango honjaka hingke o borok le bo jaga le ringmanai tai bo jagani bahake register tungnai bahake nok tangnai bo le ganang borok yasi hapini bini kosis bini je chesta tongmabai bo belai kheno sai tongmabai bo abona success khlaikhiba
club roka, resta roka, tai nog roka, tai hom dodam khlaiui bo Soroswati rok kaikya. Bini asike success wngthangka tai bo resta tuma jagao bwsuk ke songram surgical ma khaikya abo joto borokno kaham ke uansukmani hingke saimanai tai jagani kagos nango jagani kagos baki karika aborok bo belai kheno kosto khlaiui karika abo sana thangke koklok naikha tai asike bo samung kaham khai thamabai bo tapno kaham kwrung tongo tai bini uansukmani tebo koto tongkho basui bathaiya ko borok tamoni bagui himala bo khoroksa kahamni bagui kobor bo kaham bo smai tangjakhai bo samung kahamno hongka bo ritrik naini tai khlaibo thangnaini bo uansukmani obakeno uansukjak जों थैनाय सालसे सालसा जत बरनो थैनाय तांखे kaham samung khlai थैनाय hinise bo uansukjak tai bo जत lukurokno bo सबसे message reply mang tongo bini khukti nongkhomang tongo जों ok kaham nangmani kok se sasini sawi sabailaya hingkangke kok haimya kok bono hingke te khoroksa no haimya salanyani yehi surlanyani hingke nangnungya kok sanani aba hino bo badbi hinui bo omo sobsamani bini buhuktui nongkhoro tamni bagui himale kaham samung se kwbangma gilama जों kaham samung khlainani bagui uansuknani bagui kok sanani bagui जों biji wngni sabai ang tongo hingkangke khorsa ni ugologo sugili salainani pai salainani aba hairno badbi hinai bo sawo aba haike kok saya sugyarno sai tongmasai nung kok kaham sanggani bagui labungnai hinai bo sobsamani boni message ro tai phadi hingka or kasi kirmai sinja hai ba lasimi sinja hai kaisa haina hai kokma salaitini ke a borok ni sago hingkangke tabo ukologo belai nangnai bangai thangka tamni bagui himala joto je bongnarani borok uansuka je o borok belai ni lani jat belai ni khaithanai jat belai mungai jinai jat ninai bini ukologo nangnai borok ni thangka tai bini logi borok tabo kisapono kwrui bono phananai kwrui abo hayungui thangka tobo phuno o je kaham khlaini borok bo kebno phuno kiriya bo khainai tai bini sai boto kahamno tungnai bo buini ko kahamno khnanai tai bo buini ko khnama baino buibe bo bebak borok ta hainaiya masa moso buibono phandu a phanmani a phanbaino bo kaham kono choliu kaham hanya uansugui bahake hamale bono khoroksa borok belai borok kaham bono saka nung kha belai ni soito borok belai kubui borok kintu nung hai kubui borok ni lagiwo ebo kwrei hinsaka soito borok kubui borok lagiwo tebo borok tongya hinsaka jara kubui borok soito borok bo sobsong sasin nai hinsaka tamoke o borok kaham bo amtini uansugo bo kok baisaya ang samung baisa thununga bini bukha ase khlaisaya bo belai borok kaham uansukma kaham belai kotor uansukmani tai awni bagino bo awi bo tongo obo agugnai bo tebo kaham bo ungthung abo जों bo surinai tai o kok borok kotham mano norok khnaui bwsuk khna tokjakana abo norokno saimanchinai tai ani tebo kothama kaham khangna musungkangke like comment share tai subscribe khaina tapokdi chini bage ahajar nang siteng nor jotono kaham tongdi tai nabi nubi sidi tai norok bo oma hai samung kaham khlai phonudi je lukurok non tongno nugui mas srungna asa sawunyo jotono no hambai।